Moien, mir hunn elo eng Campagne fir Antigel a Batterie. Domadder wëlle mer eise Memberen hëllefen, elo gutt duerch de Wanter ze kommen. Et ass ganz wichteg fir ze wëssen, ob d'Batterie bei dësen niddregen Temperaturen nach gutt ass. An och wat den Antigel ubelaangt, ass et ganz wichteg fir dass ee genuch Frostschutz huet am Moto. Elo teste mer eng Kéier d'Batterie, ginn eng Kéier an wéivill Ampérage se huet an da moosse mer wéivill hei nach iwwreg bleift. Bei dëser Batterie ass dat ganz gutt, mir gi vu 480 aus a mir hunn nach 431 Ampère iwwreg. Dat heescht dës Batterie déi ass nach an der Rei. Voilà, hei kontrolléiere mer elo den Antigel. Hei gesäit ee elo d'Flëssegkeet an eisem Préifer. Da liese mer hei of, bei wéi vill Temperatur mer do sinn. Dat wier eng Kéier beim Buschtaf D an do kréie mer dann 41 Grad ënner Null. Dat heescht, deen heiten Antigel, deen ass tiptop fir och bei wanterleche Konditiounen ze fueren. Villmools Merci fir d'Nokucken. Wann deen Test Iech gefall huet, da kënnt der roueg bei eis uruffen. Mir ginn Iech esou schnell wéi méiglech e Rendez-vous. An ech soen Iech Äddi bis nächst Kéier. Merci.